Berita Moria. PA Moria gabungen akan ilaksanaken i bas wari Rabu 2 Juli 2025. Pembawa firman Pendeta Sabat Perangin-angin, tuan rumah Pinta Rosada ras Delman Sada, inganna i bas gereja enda. Bage pe sermon PA Moria banci kari sidin bas list. E maka Musyawarah Moria Klasis Jakarta Banten, laksanaken Musyawarah Moria Klasis Jakarta Banten pada wari Sabtu 5 Juli 2025, pukul 8.30 WIB seh ngaca dung, i Aula Janur Sari Club, Kelapa Gading. Pemilihan pengurus Moria Klasis Jakarta Banten, MK utusan Kebayoran Lama nari, tiga orang pengurus Moria Runggun. Berita bidang diakonia. Berita sakit. Piga-piga wari si lepas enggo irawat i Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto, Stella Lavitania beru Pinem, ntah pe nande Stefanka Pandia, istri Ari Noahta Pandia bas sektor Delman Sada, si duaken sedang dirawat di Rumah Sakit Premier Bintaro, Amelia ras Lara beru Sembiring, anak turangta nande Dian Sembiring, sektor Bintaro Telu, sedang dirawat di Rumah Sakit Bakti Asih Karang Tengah, Ruang Nusa Indah 5, Arna Givans Ginting atau pe Bapak Kevin Ginting, sektor Bintaro Telu, tambahan dirawat paksana gundari nande Tawan Brahmana i RSPP Sudirman, lantai 10, ruangan 1801, sektor Beni Sada. Sitotoken kerina turang senina enda lampas madan. Memberikan kata penghiburan, kata penghiburan kepada keluarga Romario Octavalen Ginting Mute, sektor Bintaro Sada, akan diadakan pada hari Senin tanggal 30 Juni 2025, pukul 19.30 WIB, pembawa firman Pendetata Dr. Agustinus Ginting, inganna bas gereja enda, banci kita pagi pulung kerina i bas tanggal 30 enda. Tambahan momo, MK ngapuri telu klasis, Runggun GBKP Klender, wak piga wari si lepas, tanggal 29 Mei, enggo idilo Dibata narasta Bapa Lagat Purba. Ilakoken i bas tanggal 30 Juni jam 19 WIB i GBKP Klender. Bidang sekretariat. Pembagian paket sembako kepada warga sekitar gereja enggo nilakoken i bas Jumat tanggal 27 Juni pukul 14 WIB. E maka sidang khusus Majelis Klasis dan pelantikan Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten, puji Tuhan, enggo terlaksana rebih bas tanggal 27 Juni, enggo terpilih, ya, enggo terpilih pengurus MK Ketua Pendeta Jackson Barus, Wakil Ketua Pendeta Fikardo Ginting, Sekretaris Pendetata Antonius Ginting, Wakil Sekretaris Diaken Henita beru Ginting, Bendahara Pertua Irianto Tarigan. Pendeta ndai salah sebut, ya. Pendeta Agustinus Ginting Sentabi. Ya, jadi puji Tuhan, ya, terpilih pendeta jadi sekretaris BPM. Ya, maka sidang majelis runggun bulan Juli, warta pemenang, dilaksanakan i bas Minggu 6 Juli 2025, waktu pukul 12 WIB i ruang konsistori. Ya, seperti biasa. Masih sekretariat, pengunduran diri pegawai Pujo, warta kedua, i bas tanggal 25, efektif per tanggal 1 Juli, e maka penggantina lit pegawai baru atas nama Nurko Mala. Enda warta kedua. Kari kenca dung kebaktian enda si petandaken. Kenca dung momen enda si petandaken, ya. Panitia Kerja Rani tahun 2025, telah terbentuk Panitia Kerja Rani tahun 2025 yang telah disahkan dalam sidang majelis bulan Juni. Pelaksanaan kerja rani GBKP Runggun Kebayoran Lama dilaksanakan i bas tanggal 10 Agustus 2025. Susunan panitia inti, Ketua, Diaken Sri Ngenana Beru Tarigan, Sekretaris, Diaken Kristi Michiko PH Beru Sinulingga, Bendahara, Diaken Labora Gloriati Beru Silalahi. Enda panitia inti kerja ranita tahun enda, si totoken target kerja ranita pe banci tercapai. Kuangen persembahan ucapan terima kasih sesuai bas list kari banci sibaca, e maka terakhir, FK, selamat ulang tahun kelahiran man 26 kalak si terdaftar bas list enda, e maka selamat ulang tahun perkawinan lit waluh keluarga. Si totoken panjang umur ras murah rezeki man bandu kerina kam si ulang tahun pribadi bage pe perkawinan. E maka, pindo kami lebe man pegawai si mbaru Nurko, ku lebe ka. Lah kutandaken. Selamat wari Minggu. Jadi, bujur man bandu koordinator kebaktian, i bas kalenda, ipetandaken lebe calon pegawai baruta, enda kari ia si petandaken man kita i lebe-lebe perpulungen. Selamat pagi, selamat hari Minggu. Perkenalkan, nama saya Nur Kumala. Alamat rumahnya Jalan Demen Elok 4. Ya, saya sudah berkeluarga, mempunyai anak satu. Saya mau mengucapkan terima kasih karena saya sudah diperbolehkan untuk bekerja di sini. Untuk ke depannya, saya akan bekerja dengan baik. Terima kasih. Ya, jadi enda calon pegawai baruta enda, ia kari i bawah seksi ART. Jadi, selamat, oh, mungkin ditambah i bas seksi ART nai. Kami tambahi kami sitik informasi, senina turangta Pujo mengundurkan diri erkiteken ia mulih kuta, mulih kuta erkiteken orang tua enggo sepuh, lanai ngasup sabah ras melihara asuh-asuhenna, maka idokenna Pujo mulih kuta gelah nampati ia. Enda alasan Pujo mengundurkan diri. Tapi kal bujur. Jadi enda, selamat datang, selamat bekerja, dan selamat melayani di Kebayoran Lama. Bujur. Ras pe calon pengantin. Salom. Salom. Ya, selamat wari Minggu. Jenda bujur kataken kami keluarga, beri kesempatan kami ermomo, kerna anak kami Sela Anggeni Beru Barus, alu perkuah ate Dibata maka enggo jumpa temanna Ari ras Alvin Eginta Sembiring Kelombo. Maka kami keluarga enggo sada ari, maka enggo iban acara pasu-pasu i bas wari Jumat tanggal 4, jamna jam 3 keraben i GBKP Kebayoran Lama. Janah jadatna i bas tanggal 5 bulan Juli, jam 9 pagi-pagi seh asa dung. E maka kami keluarga erpengarapen maka pagi i bas pasu-pasu ras pagi kita, bage pe i bas kerja adatna pe pagi erpengarapen kami keluarga maka ras-ras kita pagi nunggu kerna peradaten enda. Jadi mau tambahan, ntah lenga gia seh undangen bas kam, lit denga nge enda pagi ngata-ngatai. Jadi enda me sekali nari bujur. Minggu enda bengket kita ku bas minggu pluralisme si ncidahken maka Dibata nepa doni enda lit i bas kiniperbage. Subuk suku, bangsa, bahasa, ras kiniteken. Arah kinierbagen e, Dibata makeken bangsaNa guna ncidahken kemulianNa alu namaken kita nggeluh i tengah-tengah suku, bangsa, bahasa, ras kiniteken si erbage-bage e. Tujunna labo gelah petempil ras deban, tapi pe ipindo Dibata kita gelah nggeluh i bas kinierbagen alu ncidahken orat nggeluh selaku anak-anak Dibata. Alu bage suku bangsa si deban nandai Dibata arah kegeluhenta, arah kebaktin enda kita iajuk ras ikuhi Dibata guna nggeluh jadi pasu-pasu i tengah-tengah suku, bangsa, ras kiniteken si deban. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken kerina bangsa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si nebusi kerina manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita nggeluh i bas kinierbagen. Lias ate dingen kemalemen ate i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari man banta kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dibata, invokasiota ibuat i bas Kolose 3 ayat 14. Janah i babo si e kerina, arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersada kerinana alu serta. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 254, bait si pemena ras si peteluken. Dibata. Dibata nepa doni ras isina lit i bas kinirbagen. I bas kinirbagen tinepaNa, khususna manusia, ijadikenNa melala suku ras bangsa. I bas kerina bangsa-bangsa, kita idilo Dibata jadi bangsaNa. Tujunna, gelah arah kita teridah kemulian Dibata ras jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa si deban. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 359, siendeken kari dua kali. Dibata ndilo kita jadi bangsaNa, janah ringan i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si erbage-bage lit i bas doni enda. Sura-sura Dibata, gelah arah kita seh pasu-pasuNa ku kerina bangsa. Sadar nge kita maka penilo Dibata man banta jadi pasu-pasu man bangsa si deban? Selaku bangsa si enggo ipilih Dibata guna nggeluh i tengah-tengah bangsa si deban, kuga nge perdalanenta sedekah enda? Guna tole ngejapken kinilangasupenta janah jadi pasu-pasu nggeluh i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si deban, mari kita bengket ku paksa teneng. Mari sipindo pergegeh man Tuhan i bas ndalanken sura-suraNa. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pergegeh i bas Tuhan nari, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, bait si pemena ras si peduaken. Dibata nari, Dibata tetap ngaloken ras ngkelengi kita, aminna pe megati ia ngasup ngertiken sura-surana. Dibata tetap i bas padanNa ndilo kita gelah jadi bangsaNa. Gelah tetap ukurta nehken sura-sura Dibata enda, si dengkehken Kata Dibata man banta arah Jeremia 29 ayat 7 nina, "Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperluan kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 402, siendeken kari bait sada ras peduaken. Sibegiken sada pujin i bas Runggun Karawaci nari, mekap pertuata Pertua Irwadi Sembiring. Mazmur 25 ayat 8 seh 10 enda ibacaken secara responsoria. Kami kari si mbacakenca ayat genap, kam kari si mbacakenca ayat ganjil. Mazmur 25 ayat 8 seh 10. Sabap Tuhan bujur dingen mehuli, kalak perdosa iajariNa gelah erdalan arah patutna. Man kerina kalak si patuh kempak perpadanNa dingen ngikutken peratenNa, itegu-teguNa alu tutus ras dem keleng ate. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Dibata, mari kita gegeh. Idilo Dibata nari ras kita ertoto. Jaga Bapa kami i bas Kristus Tuhan, i bas keriahen ukur kami, reh kami ngataken bujur i bas pagi wari si mehuli enda, gelah gereja Tuhan, banci kami radu ras menangkih puji-pujin kami, tanda keriahen ukur kami. Puji sembah kami Kam Tuhan, i bas kerna kebaktin pagi wari enda seh i bas paksa enda. Kerina kami bersikap guna ngaloken kata Tuhan. Beracara rikut ngeranalah Kam man kami kerina kelang-kelang kemahenNdu, Tuhan. Tuhan, si mbukaken pusuh peraten kami seh maka ngasup kami begiken ngaloken kata Tuhan. Bage pe kemahenNdu si la serta si dem malum keterbatasen. Tuhan la kuasa arah dirina cina, arah babahna, arah kerina kulana, hanya untuk bisa kebenaran kata Tuhan. Sura-sura Tuhan man kami kerina. Ngerana dage kami, Tuhan, sebab kami bersikap begikenca. Erkelang-kelangen Kristus Tuhan, reh kami ertoto dingen pandangen bujur man bandu. Haleluya. Amin. Amin. Salom. Salom. Juah-juah man banta kerina. Juah-juah. Jadi perlebe tadin kami tah bicara agak rusak ndai sitik aura sukacita erkiteken puji-pujian kami ndai memang agak, bagi agak terbaba perasaan kami mungkin. Tapi tentu si enda la masuk kami guna mabai kita ku bas sada situasi berpikir sedih. Tapi justru bagi kami ndai ada begitu banyak dan teramat banyak kebaikan Tuhan nandangi tentang kegeluhenta mungkin. Jadi, apapun itu, kita percaya bahwa kelanjutan tangan Tuhan bas kerina rangkaian perdalian kegeluhenta. Tentu enda si amin kan mungkin. Bapa nande senina turang keturunan kami, kam kerina rikut anak kami Permata. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas khotbahta minggu sendah. Bagi enggo iaturen moderamenta isuratken i bas 1 Tesalonika bindu 3 ayat 11 seh 13. 1 Tesalonika bindu si 3 ayat si ke-11 seh ke-13. Iogiken kami secara tunggal arah sora bas mimbar enda nari, kita kerina banci siogi pustaka Alkitab elektronikta i bas ukurta si sekalak. Menaken ayat si pe-11-ken. Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus min nikapken dalan man kami, gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu, sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage, ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Yesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Lebe tah mehuli akap kami bicara sisalami kaos kemuhenta ninta salam toleransi, salam keleng ate. Baik, jadi melala bujur, Bapa nande senina turang, tema si isehken man banta bas kebaktin minggu enda, rikutken Minggu Pluralisme, e me keleng ate man kerina manusia, ntah mengasihi sesama manusia atau kasih terhadap setiap orang. Tentu ngerana kita kerna keleng ate, tapi kasih bukan hal yang baru bagi kita semua mungkin. Sebab kasih, ntah keleng ate, ntah kelengi, akap kami rikut perdalinen kinitekenta enda tentu enggo jadi bagin, ya, bagin kegeluhenta, bagin si la terpisahken. Ntah pe adi ning kami bas bahasa si deban e me menjadi orat geluh, ntah biak nandangi kita kerina kalak si erkiniteken. Orang-orang yang percaya kepada Kristus seharusnya selalu mengedepankan kasih. Demikian. Sebab i bas 2 minggu kita enggo ibabai mentasi minggu plural, minggu Kenca Trinitas. Si enda akap kami enggo ertangkasna, rikut pe kita ipegegehi mulihi, maka memaknai kerna Minggu Trinitas, Ketritunggalan Allah, Dibata si telu sada. Enda tentu enggo ertangkas bas kita, maka sesungguhnya Allah dalam rancangan kebaikannya tetap setia. La atena kita sada pe binasa ntah pe bene, la ata i bas bagin kerajaan surga. E maka Allah berinisiatif nina, Allah dengan begitu kasihnya bagi nina i bas Yohanes 3 ayat 16, Anakna jine, bikin iberekenna guna nebusi, menebus kita, manusia yang tidak layak menjadi layak i hadapan Tuhan. Tentu enda ungkapen pe akap kami, kasih yang terbesar dari Allah nandangi kita, seh maka gambaran kasih tah pe keleng ate Dibata enda man kita kalak si enggo erkiniteken, kalak si ngaloken Kristus jadi bagin geluhta si mbaru. Enda menjadi bagi ning kami ndai, seharusna menjadi orat geluh, ya, menjadi biak si la terpisahken i bas kita. Seterusna, tentu nehken kekelengen ntah pe kelengi bagi ning kami ndai bas pemena bukanlah menjadi hal yang baru bagi kita. Hanya persoalanna i bas waktunta pagi wari enda, kita tole ipersingeti kerna uga seharusna kita erkeleng ate nandangi kerina manusia. Engkelengi kalak si engkelengi kita, ntah pe engkelengi kalak si deban si enggo ncidahken kekelengen man banta, tentu itu perkara mudah, gitu. Ya. Mengasihi orang yang mengasihi kita, mengasihi orang yang menaruh perhatian kepada kita, ntah pe nampati, engkelengi kalak si enggo nampati kita, itu tentu menjadi persoalan biasa. Tetapi, bas waktunta sekali enda kita iajuk, mungkin, buat kita natap kerna kekelengen Dibata secara universal, karena pada hakikatnya makna kehadiran Kristus guna maba keselamaten man doni enda labo hanya man kalak Jahudi, labo hanya man kalak Kristen, labo hanya man kalak Karo, labo hanya man kita si hadir tengah-tengah waktu enda ntah pe bas runggun Kebayoran Lama, gitu. Tapi sesungguhnya makna kehadiran Yesus adalah memaknai kehadiran Yesus, keselamatan Yesus secara universal. Yesus hadir bagi semua orang berdosa. Yesus hadir bagi kerina kalak si perlu keselamatan. E maka arah si enda akap kami, tentu, kekelengen Yesus enda, kekelengen universal Yesus enda menjadi momentum man kita guna ngidah maka kerina manusia pe si ikelengi Dibata enda menjadi baginta guna kelengisa. Nina i bas Lukas 6 ayat 22, "Jikalau kamu hanya mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah jasamu atau apakah kelebihanmu? Karena orang berdosa pun melakukan hal yang sama." Ya. Jadi, artinya bahwa justru engkelengi ntah pe nehken kekelengen, ya, nandangi kalak si deban, si la bagi ukurta, mungkin si erban jahat man banta, ya, si la seri ras kita cara berpikirna, ntah pe si enggo, ya, mesega-sega kita, si enggo beribani kita, justru ini sesungguhnya puncak daripada kasih itu sendiri. Karena Yesus pe, mungkin, adi siinget, labo sesungguhna kita akan mendatken kekelengen si bage rupana arah Kristus mungkin. Tapi karena Yesus melihat Dibata ngidah maka lanai banci manusia selamat arah diri sendiri, e maka Yesus hadir bagi keselamatan banta. Tentu bagen kasih universal enda, kasih si la lit si barna enda, ntah pe kasih agape nina kasih dengan tulus, enda si mabai kita guna ngidah maka i bas minggu pluralisme enda nehken keleng ate, ntah kekelengen nandangi kerina jelma atau sesama manusia, ini bukan lagi sesuatu yang bisa kita tawar-tawar. Dalam artian enda perintah, ya, enda sada perintah. Seterusna, i bas minggu pluralisme enda kita pe harus ngidah maka kinirbagen, keberagaman itu sesuatu yang seharusnya labo mabai kita ku bas sada ranah perpecahan ntah pe ranah perdebatan. Idah kami i bas mimbar enda nari misalna mungkin kita si hadir deba kam orang tua kami si Saitun misalna. Kemudian lit kam Mamre, Moria, bage pe mungkin tentu anak-anakta Permata. Mungkin sebagian pe, ya, mungkin KKR misalna mungkin si ikut nimbrung. Tapi dahndu i bas keberagaman enda kita ngidah, adi nin kami, banci saja mungkin, misalna kam sentabi orang tua kami Saitun ngidah kerna perdalinan pemusikta misalna la bagi gelgel, kenca si e misalna kita sedang berpikir, "Ih, la bagi sura-sura kami musik e, la bagi musik si nai," misalna mungkin. Nah, ini kan hal-hal kecil si sesungguhnya banci mabai kita ku bas ranah perpecahan, tapi pebelang perbedaan. Tapi banci kita pulung i bas ruangan enda, ersada ukur kita penangki puji-pujian, kerna kerina seminggu iaturken sesi ibadah ntah pe runggunta, sialoken gua litna, kemudian siendesken dirinta i bas kebaktin enda, enda pe akap kami sada bagin, mungkin. Gua kita semakin dewasa ngidah kerna hal-hal si la bagi ukur. Ya. Kemudian, adi sidah bagi ndai i bas piga-piga respon surianta, maka adi si ngidah kita kerna pluralisme si tatap ku negaranta enda mungkin arah, kurang lebih adi kata kami, tah la gia kari akurat sa mungkin. Kita memiliki 18.360 nina, kemudian 1.300 suku bangsa, 720 bahasa, enam agama, ras mungkin mbue kinirbagen si deban mungkin. Tentu sidah ka pe piga-piga labo situhuna tren, tapi piga-piga hal pernah terjadi bahwa diskriminasi terhadap, katakanlah, kiniteken tertentu, mungkin mbue gundari persekusi. Ya, enda tentu akap kami banci terjadi erkiteken langa kita ngasup. Ya, langa kita ngasup ngidah, maka sesungguhnya keperbedaan si lit iizinken Dibata guna hak, iizinken Dibata kata gurunta guna ngasup kita ncibalken, menempatkan dirinta i bas kerina kinirbagen e. Kenca si e, hal si deban akap kami, adi si pergermetken, maka i bas ndai invokasiota nina, ogeken kami sekali nari. Janah i babo si kerina harus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Si enda tentu jadi palas man banta guna ngidah maka kerina kinirbagen si lit enda adi la ipalasi sada hal si banci ngerakuti kerinana, enggo pasti bagi nina kuan-kuan kalak Karo, gedang-gedang tinali, guancet tampukna. Perbedaan si lit enda, adi siidah arah sisi perbedaanna, tentu mabai kita ku bas sada perpecahan, la siangkan, mungkin, atau bahkan menghakimi, ya. Bagi ning kami ndai piga-piga paksa si lewat, khususna bas momen pilkada, sangat mudah, ya, kita mendengar misalnya dengan mudah sekali orang, kai gelarna, mendiskriminasikan satu suku, satu agama, ras si debanna. Tentu mungkin enda banci terjadi erkiteken oknum si melakukenca akap kami langa tandaina kerna kekelengen Kristus mungkin. Tapi kita kalak Kristen, Kalak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, rikutken nina ndai i bas Kolose 3 ayat 14, i bas kegeluhen si mbaru e, i bas kita enggo ipelimbarui jadi manusia si mbaru, si enggo ngaloken keselamaten tah pe kekelengen Kristus, maka harus ngasup kita sikeleng-kelengen. Sikeleng-kelengen ertina la bagi ukurta pe harus sikelengi, ya. Sialoken uga litna. Tentu si enda labo hal si mudah mungkin. Tapi bagi ning kami ndai semua enda la sifatna sada penawaren, tapi perintah. Sebab, ya, adi kita hanya ngkelengi dirinta, ntah pe ngkelengi sesama, sesama manusia bagi sura-suranta saja siakap pas, enda tentu langa sesungguhnya kita memenuhi hukum Kristus. Sebab nina i bas Roma 8 ayat 9 sampai 10, kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia, tapi kalak si engkelengi ate man manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Ya. Tentu, Bapa nande senina turang enda tole persineti kita, maka seharusna, ya, i bas kita ncibalken kinitekenta enda, sekali nari ngkelengi kerina manusia erpalasken uga Kristus ngidah kita kerina manusia, ngkelengi kerina manusia, enda menjadi palas i bas kita kerina. Kemudian tentu bagi ning kami ndai, enda labo hal si mudah mungkin, tapi bagi nina ndai bas pengogenta, 1 Tesalonika 3 ayat 11 sampai 13, siidah jenda buah situasi maka Rasul Paulus asum si, ya, berada dalam situasi sangat sulit, ya. Sada sisi mesikel ia guna reh ku perpulungen Tesalonika, guna tole mpekena-kena perpulungen, ncidahken keleng atena nandangi perpulungen. Tapi sisi si deban tentu situasi paksa si e maka sangat ibatasi kehadiranna, bage pe timbul permusuhan i bas kalangan Jahudi, si khususna Jahudi Ortodok masih mengadopsi, maka seharusna hukum Taurat pe menjadi bagian dari penunjang keselamatan. Nah, i bas situasi si bagenda rupa, nina Rasul Paulus i bas ayat 11, "Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus Kristus min nikapken dalan man kami, gelah jumpa ras kam." Si enda ertina maka la lit gegeh bas Rasul Paulus guna nerusi pelayanan e, tapi erpengendes ia man Tuhan. Maka i bas kerina situasi berat si ihadapina, i bas pertentangan si harus ihadapina, enda erpengendes ia man Tuhan, seh maka pengharapenna Tuhan bukaken jalan guna banci jumpa mulih ras perpulungen tengah kuta Tesalonika paksa si. Kai si banci sipelajari bas ayat 11 enda? Maka gegehta la serta, ya. Gegehta la serta guna ngaloken kerina kinibagen si lit, guna ngkelengi kalak si deban si la bagi ukurta, guna nehken kekelengen man kalak si banci jadi mesega-sega kita, memusuhi kita, ntah la atena kita teman mungkin. Tapi enda perintah, ya. Jadi i bas kinilangasupenta, i bas kurang gegehta, Rasul Paulus enggo mpersingeti man banta, maka sipindo gegeh man Tuhan, situtuhken man Tuhan, ertoto kita man Tuhan, maka Tuhan pegegehi dingen buka dalan maka amin pe, ya, i bas kita ncibalken keleng ate man kerina manusia, tah sesama manusia, melala tantangan si lit, tapi tek kita Dibata punya cara, tah pe dalan tersendiri mungkin. Kemudian si pedua, pe-12-ken nina, "Ertambah-tambah min ibahan Tuhan keleng atendu sekalak nandangi si deban. Bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam." Si enda tentu pujin, tah pe sada kehamaten si icidahken Rasul Paulus nandangi perpulungen i Korinti, maka keleng ate ntah pe kiniteken, keleng ate si teridah arah kiniteken e tuhu-tuhu iapresiasi ntah pe ipujiken Rasul Paulus. Janah idorong Rasul Paulus guna tetap banci bertumbuh iman ntah pe kekelengen e tengah-tengah perpulungen Tesalonika, seh maka la hanya bertumbuh bas tengah-tengah perpulungen, tapi nina berkelimpahan, erburak-burak nandangi jelma si deban. Tentu enda sada panggilen ka akap kami bahwa iman seharusnya kiniteken kalak Kristen, cidahken kekelengen arah kinitekenta tentu sekali nari, kita ngasup ngkelengi dirinta, ngkelengi perpulungen, ngkelengi kalak si sada kiniteken, tapi lebe asa si e, orat kekelengen e harus melimpah nina, artina em si cidahken ku jelma si deban, ku ja kita tading, bas sekelewetta, mungkin bas lingkungan rumahta, inganta tading, lingkungan kantor, ras si deban mungkin. So maka arah si enda kerina akap kami, bagi nina rusur si begi mungkin, kita adalah surat-surat Kristus yang terbuka. Alu bage, kesaksian kegeluhen i bas kita nehken keleng ate, tapi kekelengen nandangi jelma si deban, nandangi doni enda, nandangi bangsa ras negaranta, tuhu arah si jadi kesaksian si mehuli. Ipuji, nina ndai i bas responsorianta, ipuji bangsa-bangsa Dibatanta, erkiteken kai? Perbahanen si mehuli i bas kita. Teridah keleng ate i bas kita kerina selaku kalak si erkiniteken. Kemudian ayat si terakhir si pe-13-ken, alu bage ipegegeh Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Yesus Kristus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Si enda ngertikenca maka sesungguhnya, nina inganta tading labo bas doni enda. Kita hanya hidup sementara di dunia ini. Jadi, i bas kita nehken keleng ate subuk nandangi jelma kita si sada kiniteken, bagi pe jelma si sekelewet kita la sada kiniteken. Si enda sesungguhnya kita sedang membina sada hal guna mabai kita ku bas kegeluhen si rasa lalap. Artina, nina maka harus kita ngasup pebadiaken diri i bas masa-masa penantian. Artina, nimai kedatangen Yesus si kedua kaliken. Sekali nari, si enda kerina tentu labo perkara mudah guna kita ngasup kelengi kalak si deban, jelma si deban, i bas kerina kinierbagen si lit. Banci jadi mungkin i bas kita nehken keleng ate, sura-sura si mehuli, justru respon ntah pe ulih si ialoken kita justru sebalikna. Adi bage terjadi, kuakapndu kira-kira harus kita merespon mungkin. Apakah ya enggo me? Adi bage nari, adi sura-sura si mehuli nge ndai ateku nehken kekelengen, tapi justru sebalikna ulihna si ialoken kita mungkin. Apakah kita berhenti, bage maksud kami, berhenti cidahken keleng ate, tapi kekelengen nandangi jelma si deban, tapi sekelewetta? Tentu lang, ya. Hanya bagi pengakuan pemasmur i bas bahan ogenta nina, maka i bas gegeh si la serta, pemasmur mengakui bahwa Dibata e tetap setia. Ya, Dibata tetap setia, Ia bujur, idahna kerina keciban geluhta. Sada hal si perlu akap kami bas minggu pluralisme enda, mungkin perlu kita memanage ego. Artina akan ada selalu banyak hal, ya, megati kari si jumpai i bas kegeluhen enda, si la bagi ukur, si mungkin bertentangan ras dirinta, si banci jadi pesega-sega kita bagi nina kami ndai mungkin. Tapi nina i bas Rasul Paulus i bas Mazmur 25 ayat 8 seh 10 i bas pengogenta, bahwa i bas kesetiaan Dibata e, ya, Dibata si bujur ras setia e, kune kita peteruk dirinta, ya, mindo gegeh man Dibata, Dibata si setia e erjanji guna mpegegehi kita, ya, pengasup kita guna ndalani kegeluhen selaku kalak Kristen, kalak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru. I bas kita nggeluh bujur, meteruk rukur, gegeh penampat i Dibata nari, jadi mpegegehi kita guna ndalani wari kegeluhenta. Sekali nari i bas minggu pluralisme enda tentu perlu kita ngidah maka pelangi pe labo gelarna pelangi adi megara nca warnana mungkin. Pikirken kami ka umpama kalak Karo, tah bagi kami kalak Sembiring saja nca kalak Karo, labo kam meriah ate kami mungkin. Tah beru Sembiring saja nca kerina kalak Karo mungkin. Labo kami meriah. Ya, bagi pelangi ndai pe bagi kami, maka dia dikatakan pelangi karena keberbagaian, ya, keberagaman e irajut jadi satu kesatuan si la terpisahkan, seh maka si tatap pe jadi mehuli, ya, erbage-bage corakna, erbage-bage warnana. Jadi si enda ate kami katakenca, la kita alergi terhadap kinierbagen, tapi mari melihat, mungkin, mari melihat bahwa kinierbagen si lit, keberbagen si lit, izinken Dibata hadir tengah-tengah kegeluhenta, hadir tengah-tengah kegeluhen perpulungen, hadir tengah-tengah kegeluhen bangsa ras negarata. Seh maka arah si enda, sura-sura Dibata, maka kita hadir memberi warna. Sura-suranta memberi warna si mehuli, mungkin. Ntah kai lah dia warnana, ntah megersing, megersing nake, megara kin megara mungkin. Tapi jelas warnana. Janah i bas kejelasan warna e akan semakin jelas corak warnanta erkiteken sipalasi arah keleng ate Dibata, keleng si universal. Ya, secara si e maka sicidahken, ngasup kita cidahken terus kesaksian si mehuli tentang kegeluhenta. Teringet kami ujian ntah pe theme song, ya, bas Piara KKR 2019 si lewat. La kami salah, adi salah kami koreksi mungkin. Judulna Unity in Diversity. Jadi, mungkin mohon izin kami, tah banci man bandu, kekelengen kami, tim operator, banci putarken dulu. Baik. Bujur man bandu tim, singet arah theme song Piara KKR 2019 enda, maka dunia ini, dunia enda akan terus menawarkan banyak keberagaman mungkin. Enda fakta si la banci sihindari. Terus dan akan terus. Tapi sekali nari mari melihat bahwa keberagaman kinierbagen si lit, ya, izinken Tuhan guna jadi bagin kegeluhenta. menyempurnakan kegeluhenta, i bas kita terus erjuang ngelumbaken kerna nehken kekelengen, erpalasken keleng ate Kristus. Jadi keleng ate Kristus, keleng ate Dibata si universal e, mabai kita maka kita ngasup ngidah bas minggu pluralisme enda, ya. Kinibagen harusna jadi kinibayaken. Adi ning kami ndai bagi puan-puan kalak Karo bagi tinali duanca tampuhna, adi ateta ngidah perbedaan, perbedaan harus siidah. Tapi mari memanage ego, kemudian mencari terus persamaan, seh maka arah kai pe perbedaan si banci jadi tetep wari si hadapi kita, i bas kinibagen e, ngasup kita menempatkan diri, ngasup kita ngamperbana, seh maka tetap kita nggeluh, ya, jadi saksi Kristus guna cidahken kemulian Kristus man doni enda. Jadi, bage maka kami kata Dibata si banci ipeseh kami man banta kerina i bas minggu pluralisme enda, Tuhan nampati kita guna tetap nggeluh, ngasup nggeluh sikeleng-kelengen, ngkelengi kerina manusia, kerina jelma, rikutken ipalasi keleng ate Kristus. Guna menutup renungen enda, izinken kami mpeseh pantun man banta kerina sebagai luah kami ndauh Karawaci nari ku Runggun Kebayoran Lama enda. Pantun si pertama, putra raja membeli pisang. Cakep. Beli sebiji diletakkan di meja. Cakep. Supaya hidup kita menjadi tenang, toleransi harus tetap dijaga. Lit denga. Kuda poni lari ke gua. Kuda betina menarik sepeda. Selalu hormati yang lebih tua. Jaga perasaan kaum yang lebih muda. Sirgan kita, Meki. Ya. Enda si terakhir kal. Ya. Enda itaka sirih memungkur, bunga rampe man perpaniren. Mari silumbaken tetap meteruk rukur, gelah ngasup kita ngkelengi ras meriah ukur. Amin. Ras kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, isehken kami mbue bujur Tuhan, i bas kesempaten si kentisik enda banci ras kami megiken kebenaran kata Tuhan, erpalasken 1 Tesalonika 3 ayat 11 seh 13. I bas minggu toleransi enda, i bas kami mulihi mpersingeti kerna Tuhan enggo netapken doni enda alu kerina kinierbagen. Jadiken kami, merancang kami kerina manusia alu erbage-bage, si enda tentu ertangkasna man kami kerina maka sura-sura Tuhan i bas kinierbagen si lit. I bas kami erbage-bage, i bas kalak Karo si erbage rupana lima merga, i bas suku bangsa si mbue bas tata bangsa negara kami enda. Ras kinierbagen si debanna, sura-sura Tuhan gelah kami ngasup ngidah maka kinierbagen e sada keindahan. Sada hal si sura-sura Tuhan banci ipakeken kami, janah tetap kami ngasup jebalken diri kami i bas kerina kinierbagen guna cidahken kemulian Tuhan. Ngasup kami Tuhan gelah Katolik paksa pe tetap ngasup nggeluh rikutken sura-sura Tuhan. Bas kami mentasi wari nggeluh kami. Bujur Tuhan, enda tutus sembah ngata bujur kami, kami kelang-kelangken Kristus Tuhan. Amin. Alu mehamat perpulungen, iulang kami radu ras kita tedis. Mari radu ras siakuken pengakun kinitekenta radu bagi pengakun kerina kalak sebelang-belang doni enda, alu sora tegas ninta dage. Aku Mari radu ras si degehken kesaksin pujin arah kekelengenta arah permata. Bagi tersurat i bas Mazmur 54 ayat si ke-8-ken. Alu ukur meriah, kupersembahken persembahen man baNdu, dingen ngataken bujur man baNdu, sabap mehuli kap Kam, o Tuhan. Iherta nehken persembahenta ras sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 213, ibabai garis ras pujita. Mari, radu ras kita tutup bas pertoton persembahen, bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Tapi Bapa, i bas Kristus Tuhan, isehken kami mbue bujur. I bas lit denga, banci denga lit kesempaten man kami guna nehken persembahen, ngataken bujur kami. Persembahen enda, Tuhan, alu berat ukur kerina kami, endesken kami alu dem keriahen ukur, alu dem ngataken bujur, alokenndu, Tuhan, bagi bunga si meriah si ngena ate Tuhan. Pasu-pasundu persembahen kami enda banci ipakeken nungkun gereja, guna ncukupi keperlun dahin-dahin pelayanen tentang gereja kami Kemayoran Lama enda. Bage pe si tading bas kami. Tuhanlah si mere kengasupen ukur bas kami kerina, jabu lepas jabu, bage pe rikut anak-anak kami kerina Permata seh maka bas kerina pemere Tuhan si mehuli si ialoken kami, banci bekas pengajarin ipake perbahagian kami, guna ncukupi keperlun jabu-jabu kami, kegeluhen kami. Rikut pe tetap inget kami guna ersembah, guna ngataken bujur man Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, i bas paksa enda, kerna piga-piga hal, piga-piga kegiatan bas minggu-minggu enda, tengah-tengah gereja, Tuhan. Ertoto kami kerna rencana pasu-pasu nandangi kekelengen kami, anak kami Alvin Aginta Sembiring ras Sela Anggraini Beru Barus, si rencanaken persikapenna ilakoken i bas wari Rabu tanggal 2 Juli, bage pe pelaksanaan pemasu-masun irencanaken i bas tanggal 4 Juli, wari Jumat si minggu enda. Ertoto kami, Tuhan, masu-masu kekelengen kami duana, Sembiring mergana ras Beru Barus, seh maka i bas masa-masa menjelang pemasu-masun enda, tetap Tuhan mereken kesehatan si simpar man bana duana, bage pe kerina keluarga. Seh maka banci mpesikap dirina, rikut pe tetap idemi alu kemalemen ate i Dibata nari. Dungkun gereja pe si ersikap subuk kerna persikapen ras pemasu-masun enda, terkhusus pandita kami pe, tetap Tuhan si masu-masu, seh maka i bas paksana, i bas dua rangkaian kegiatan enda, lit alang-alang, banci rali kerina alu mehuli, i teruh perkuah ate Tuhan. Totoken kami pe, Tuhan, nandangi piga-piga senina turang kami si i bas paksa enda, paksana dalam kondisi pemulihan kesehatan. Nande Tawan Sembiring Brahmana, Rena Darmawati Beru Sinulingga, Hendrik Ipandar Sitepu, Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, Yogi Okta Fernando Milala, Nande Kiki Kembaren, Nande Beni Tarigan, Bapa Febri Ginting. Senina turang kami enda tek kami maka i bas perdalinen proses pemulihan kesehatan, Tuhan kuasa, dingen pe tetap mereken cuah-cuah man bana, bana tetap idemi alu sabar ate, rikut keluarga si ngadap proses pemulihan pe ipasu-pasu Tuhan. Totoken kami pe, Tuhan, kerna pelaksanaan rencana Mupel Moria tengah-tengah Klasis Jakarta Banten si ilakoken bas wari Sabtu tanggal 5 Juli 2025, ringan i Aula Janur Sari Club, Kelapa Gading. Masu-masu Tuhan acara enda, BP Moria Klasis raduken Moria Runggun, tengah Klasis Jakarta Banten, kerina peserta, panitia, masu-masu Tuhan seh maka banci acara enda erdalan alu mehuli bas paksana, rikut pe bekas penjujuri Tuhan bas rangkaian acara khususna pemilihan pengurus Moria Klasis periode 2025-2030, banci ijujuri Tuhan seh maka Kam, Tuhan, netapken pemilih pengurus Moria Klasis Jakarta Banten bas paksana tanggal 5 Juli si reh enda. Totoken kami pe nandangi senina turang kami piga-piga si paksana sakit. E me Stella Lavitania Beru Pinem, ntah Nande Stefan Sapandia, bage pe Nande Dian Sembiring, bage pe Arna Kipans, ntah pe Bapa Kevin Ginting. Senina turang kami enda ikutken kecibalna kerina paksana sakit ntah pe irawat. Sehingga kami mindo man bandu, Tuhan, Kam Tabib Agung si ngasup pemulihken kerina kondisi kula kami si sakit. Tuhanlah si erkuasa nandangi tim medis, peralatan medis, inganna iopnam ntah pe irawat. Seh maka tek kami kuasa kesembuhen terjadi i bas kerina penjujuri rikut pe perkuah ate Tuhan. Banna maka ia pe kerina senina turang kami enda pe tetap idemi alu kemalemen ate erpengendes nandangi keleng ate rikut pe kesembuhen i Dibata nari. Rencana nehken kata apul-apul ntah pe penghiburen nandangi keluarga Romario Oktavalen Juli 2025, pasu-pasui Tuhan keluarga kekelengen kami enda, Daun Walang Abad, seh maka i bas paksana, i bas wari si pagi, datang gereja Tuhan, tungkun kebayaran lama enda banci terlakoken, dilaksanaken, nehken kata apul-apul, tapi penghibur nandangi jabu kekelengen kami enda. Tuhan kami pe kerna pelaksanaan sidang majelis klasis khusus i bas wari si mbendi tanggal 28 seh wari si sekali tanggal 29. I bas si enggo ibegi kami berita kerna enggo terpilih Badan Pekerja Majelis Klasis periode 2025-2030. I bas proses pemilihan si mbendi nai, si enda tentu tek kami kerina bekas penjujuri Tuhan. Adalah maka BPMK si mbaru si enggo terpilih tetap idemi alu hikmat pemeteh idur Dibata nari, seh maka ngasup ia mabai kiniulin perdalinan pelayanan kata kelas si kata banten randurken kerina si runggun si lit ersada arih seri pengayuken kami guna tetap permuliaken Tuhan arah kerina pelayanan kata runggun si sepima bage pe arah membabai pengaturen BPMK Jakarta Banten periode 2025-2030. Tuhan kami pe Tuhan, kerna panitia kerja rani tahun 2025 si enggo terbentuk, tentu si enda ngarap kami ikut tutuken kami sinetron kami si enggo ngendesken dirina guna jadi panitia kerja rani gereja kami tahun 2025 enda. Pasu-pasundu kerina panitia, Tuhanlah ndemi ia kerina alu kerina si perlu, adalah maka kinisadan ukur tengah-tengah panitia enda jadi gegeh guna ia merencanaken dalam kerina rencana perdalinan kebaktian enda. Raduken koordinasi si mehuli ras gereja. Tuhan kami pe Tuhan, kerna piga-piga senina turang kami si menangken tanggal 23 seh 29 Juni 2025 berulang tahun. Lit 26 kalak senina turang kami, la gia belasken kami sada persada, tapi tek kami maka tetap Tuhan si njayang kegeluhenna sada persada, pasu-pasundu i bas ia ngaloken pertambahan usiana enda, idemi Tuhanlah ia tetap alu njuah-njuahen. Sehat-sehat ia i bas mentas si dalani kegeluhen si baru, ikut pe tetap ngendesenna nandangi Tuhan saja i bas mentas si kegeluhenna. Tutuken kami pe kerna jabu-jabu kekelengen kami si menangken tanggal 23 seh 29 Juni merayaken ulang tahun perjabun ntah perkawinan. Lit waluh jabu tengah-tengah sinetron kami enda. Si enda tentu tek kami pe kerinana bekas pemere dingen pe pasu-pasu Tuhan seh maka seh paksa enda banci ibetasina, idalanina, ialokenna perayaan ulang tahun perjabunna. Sehat-sehat kerina jabu-jabu kekelengen kami enda, rikut pe tetap idemi alu pengalaman ate i bas ia ndalani kegeluhenna tengah jabuna, seh maka tetap ori paksa pe tetap ingetna Tuhan si pekena-kena kegeluhen jabu-jabu kalak si kenal sama Tuhan. Bujur Tuhan, bas kerina rangkaian kegeluhen Sabat kami, tek kami pe maka Tuhan tetap masu-masu bangsa ras negara kami enda. Mimpin negara kami menaken i bas tingkatan si tertinggi, seh ku tingkatan si terendah pe kerinana banci izinken Tuhan, ipakeken Tuhan guna mabai kiniulin perdalinan tengah bangsa ras negara kami enda. Bage kerina rangkaian pertoton Sabat kami, Tuhan. Ampuni kami i bas kerina salah dosa si bahan kami, i bas megatisa langa kami ngasup geluh ikutken sura-sura Tuhan. Tapi i bas kerina keterbatasen kami, mindo kami, Tuhan, kerina pasu-pasundu, pasu-pasundu kerina perpulungen, Tuhan pe si pengasup kami guna tetap geluh mehuli, cidahken buah kiniteken kami, cidahken kemulian Tuhan tentang kegeluhen kami. Jadi saksi Kristus si katori paksa pe, banci ioge, banci ioge doni enda maka kami tuhu-tuhu anak Dibata si ngaloken kegeluhen si mbaru. E maka ertoto sapa kami Tuhan, reh kami erkelang-kelangen Kristus Tuhan, Permata kegeluhen kami. Haleluya. Amin. Amin. Alu mehamat, perpulungen, iulang kami ras bas kita tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata nepa kita manusia i bas kinibagen suku, bangsa, ras kiniteken si deban. Kai nge jadi padanta man Dibata i bas ngaloken ras ngergai suku, bangsa, ras kiniteken si deban? Enggo tangkas man banta kerna sura-sura Dibata ndilo kita jadi bangsana. Kai gia padanta man Dibata i bas ndalani kegeluhen selaku bangsa pilihen Dibata i tengah-tengah suku, bangsa, ras kiniteken si deban? Guna mpeteguhi perpadanenta enda, mari ras kita muji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 66. Baik. Radu ras sibelasken toto Tuhan bagi enggo iajari Yesus man murid-muridNa, ras kita ertoto. Bengketlah ku bas kegeluhenta si tep-tep wari selaku bangsa pilihen Dibata. Cidahkenlah kemulian Dibata ras jadilah pasu-pasu ku sekelewetta. Guna mpegegehi kita ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan ngawali ras njagai kita, janah arah kita ipasu-pasuNa kerina bangsa. Amin. kebaktianta. Ras bujur ngataken kami man kam pertua kami, Irwadi Sembiring Pandia ras Diaken Isa Wita Ginting, si enggo melayani gereja kami enda. Dibata si masu-masu i bas pelayanenndu. E maka, kenca dung kari kita saat teduh, ola lebe kita mulih, gelah pertuanta ras diakenta enda petandaken diri man banta kerina. Gundari kita masuk ku saat teduh, saat teduh si mulai. Saat teduh selesai. Amin. Mejuah-juah rikut selamat luar minggu man banta kerina. Bujur i bas kesempatan enda, banci kami hadir tentang runggunta KBL, bage pe bas paksa enda, isih tanda kami diri kami. Gelarku Irwadi, margaku Sembiring Pandia, bebere Karo-Karo Barus. Kemudian adi asal kuta, Beru nari, kemudian Nora. Maka orang kami, Beru Ginting e. Silap-silap kari, Miki. Maka Nora, Beru Ginting, bebere Tarigan, asal kuta Buluh Nangkut, Kecamatan Munte. Maka, puji Tuhan, enggo ibereken Dibata anak tata. Jabu, lit telu, enda si tua, dilaki si tengah, bage pe diberu si nguda. Gelarna si tua Patricia, maka penggelarenku Bapa Patricia Sembiring. Jadi, bage me kap kami perkenalin singkat. Ya. Oh, ya, bahasa kami nari. Dia kan sudah, ya. Oh. Adi gelarku enggo lit bas momo. Ya, maka gelahna lengkap, ya, nana si petandaken dirina ras kami kerina sada jabu. Oke, jadi bujur tandaken kami diri kami, gelarku Rupinus Sembiring, penggelarenku Bapa Melna, jadi aku bebere Perangin-angin, diaken Beru Ginting, bebere Surbakti. Jadi kami asal kuta i negeri nari, jadi diaken, Gunung Stember. Gunung Stember 33. Nah, jadi anak ibereken Tuhan lit dua, jadi si tua gelarna Melna, si nomor dua Nathanael. Jadi duana kuliah denga Permata. Enam sitik, bujur. Bujur. Banci kam ku depan, gelah salami jemaat.